Utz petik alaq pa we tijonik. Che uchanim are kaqaya reta'maxik ri jawi upoq'saxik ri uch'awib'al ri qas utz'ib' ri K'iche' tzij. Bienvenidos y bienvenidas. Hoy daremos a conocer las partes de articulación de las grafías propias del idioma quiché con el aparato fonador. We jun tz'ib' utukel ruk' tz'ut are uch'awib'al p, p, p kaqapoq'saj ruk' we qachi'. El sonido de esta grafía es p, p, p. Estamos utilizando los labios para pronunciar. Por eso es llamado labial. Chaqeta'maj jujun taq tzij ruk' we tz'ib': b'aq, b'e, b'is. Conozcamos algunas palabras con esta grafía. B'aq, b'e, b'is. Ri uch'awib'al we jun chik juk'ulaj wiqtz'ib' are ch, ch, ch. Are wa jun ch'awib'al kel lo chi uwach le qaq'. El sonido de la siguiente grafía es ch, ch, ch. Este sonido sale desde la lámina, la parte de arriba de la lengua. Chqeta'maj jujun taq k'utub'al. Conozcamos algunos ejemplos. Chak, chak, cho, cho, chu, chu. We jun chik juk'ulaj wiqtz'ib' ruk' tz'ut are kaqapoq'saj ruk' le uwach qaq'. Ch, ch, ch. Esta grafía compuesta glotalizada lo pronunciamos en la lámina de la lengua. Ch, ch, ch. Chaqeta'maj jujun taq tzij: ch'a'k, ch'iw, ch'o. Conozcamos algunas palabras con esta grafía laminal. Ch'a'k, ch'iw, ch'o. Ri uch'awib'al we jun chik wiqtz'ib' ruk' tz'ut are k, k, k. We jun ch'awib'al kel lo pa uwi' ri qachi'. El sonido de la siguiente grafía es k, k, k. Este es un sonido palatal. Chqeta'maj jujun taq tzij ruk' we wiqtz'ib': k'ak', k'el, k'ok'. Conozcamos algunos ejemplos con esta grafía. K'ak', k'el, k'ok'. Chaqeta'maj uch'awib'al we jun tz'ib' utukel qj, qj, qj. Are kelo ri uch'awib'al pa uwi' qaja'j. Conozcamos el sonido de esta grafía simple, uvular. Qj, qj, qj. Chaqeta'maj jujun taq tzij: qaq, qech, quq. Conozcamos algunas palabras con esta grafía. Qaq, qech, quq. Ri uch'awib'al we jun chik wiqtz'ib' utukel ruk' tz'ut are k, k, k. We uch'awib'al are kpoq'saj uwi' qaja'aj. El sonido de la siguiente grafía es k, k, k. Este es un sonido uvular. Chqeta'maj jujun taq tzij ruk' we wiqtz'ib': q'aq', q'eq, q'uq'. Conozcamos algunos ejemplos con esta grafía. Q'aq', q'eq, q'uq'. Chaqeta'maj uch'awib'al we jun tz'ib' ruk' tz'ut. Uch'awib'al are' t, t, t. Are ri kaqakoj uxe'al qaware. Conozcamos el sonido de esta grafía que es alveolar. Chaqeta'maj jujun taq tzij ruk' t'a'n, t'ot, t'u'y. Conozcamos algunas palabras con esta grafía. T'a'n, t'ot, t'u'y. Ri uch'awib'al we jun chik juk'ulaj wiqtz'ib' are tz, tz, tz. Ri uch'awib'al are kel lo pa uxe' ri qaware. El sonido de la siguiente grafía es tz, tz, tz. Este es un sonido alveolar. Chqeta'maj jujun taq tzij ruk' we wiqtz'ib': tza, tzi, tzu. Conozcamos algunos ejemplos con esta grafía. Tza, tzi, tzu. We juk'ulaj wiqtz'ib' ruk' tz'ut are kel lo ri uch'awib'al chuxe' le qaware. Tz, tz, tz. Esta grafía es alveolar. Su pronunciación tz, tz, tz. Chaqeta'maj jujun taq tzij ruk' tz'alik, tz'i', tz'uj. Conozcamos algunas palabras con esta grafía alveolar. Tz'alik, tz'i', tz'uj. Sib'alaj maltyox che qatatb'exik, kqil chqib' pa jun chik tijonik.